pour quelques bons amis et pour tes propres peines. Chante, car les lauriers ne seront pas pour toi. Que tes ombres soient sombrassées, voilà où est ta joie. Que tes ombres soient sombrassées, voilà où est ta joie. Oh, Anne. Je te préviens, il n'est pas content. C'est la troisième fois cette semaine. Il va falloir que tu prennes tes responsabilités, ma fille. Ça peut plus continuer. On peut pas compter sur toi. Avec ta mère, on trime pour faire tourner le resto. Et toi, tu perds ton temps. C'est pour toi, tout ça. T'entends ce que je te dis ? Toi, t'es là à vadrouiller, tu fais pas d'efforts. Je devrais pas avoir à te le dire. Oh, tu m'entends ? Oui. J'ai compris. Qu'est-ce que j'ai fait? Je l'ai attachée, c'est tout. Voilà, pour plus qu'elle s'en serve. Mais pourquoi t'as fait ça? Écoute, faut qu'elle s'y mette sérieusement si elle doit reprendre le resto après. Ça suffit, les petites virées. Mais elle ne fait qu'écrire. C'est rien. Bon, écoute, je sais pas qui est-ce qui lui a mis cette idée dans la tête. De toute façon, elle va jamais réussir là-dedans. Ça sert à rien. On a besoin d'elle ici. C'est ça le plus important. Voilà où est ta joie. Mes vers décriés et mon occupation jugée inutile folie ou présomptueuse faute. Quelle joie pour ma main d'écrire dans l'inconnu, de dévier des choses habituelles et trop sues. En des soirées fanées ne veut que je compose avec timidité l'inimitable rose.